Õnne soovime sul, õnne soovime sul. Palju õnne, kallis Taavo, õnne soovime sul. Esimene kilomeeter või? 440 meetrit. Palju vahe on juba? 22. Tuleb selle puhastada või? Jah. Natukene aega mööda läinud. 3,69. Jah. Aga vahemaa on kinni tõmmatud. 15 sekundid esimesest. Ja läheb läheb. Ei, no mul on millegi poole püüelda. Jaa. Arutame nende meist. Vaatame, mis maa sain. No aga sellega. Lapsi saad kasvatada sellega paremini. Kus sa saad? Kellele piits, kellele prää. Ah, kus rõõmus mul on meel. Fokus meie eksiks teilt. Thank you.
Hoopoli laast. Päät. Nations and to you people, I really found you really nice people and interesting, and I want to taste to you, okay, that you are in Georgia, you visited Georgia, and you're sharing all this soul and our traditions.